Korban tenaga bela bangsa dan negara. Etika kerja kita amalkan, tertuju dan berbudaya. Dagangan hasil dan pembangunan, berkhidmat bakti berjasa. Agama asas pegangan, perlembagaan negara dijulang. Untuk negara jadi pedoman, kitalah benteng Malaysia. Kepivasan am tabi Malaysia mandani mimpai kodogo izo Francis Calvert siap dot abal ai kadazan dongo subab diti tadako onam ko podam himo vuhan ko podam iso dubongi budu bongo podam himo. Mengungun di temu hok om konduan pisau somo ada di ahal papatantu kino sugutan kino simbanon kozo dot ko pengundian. Duvo tinumungan no poditinga kanu papatantu sombogi zanta gazo mengungundi kababagu om kopo covid kopo kionuan di hobi atahang kokomoy atag ekonomi kesibatan pekelajaan om nogi kabakasan sosial. Pinintahang ni mohingon Official Executive IDS Datu Ramza Dambul, kuang hobi tohungo pedem piatus mengundi dait bogisan undecided voters, koguman no padino ngati nimungan temuhok om kanduan. Ramai ahli politik dia nampak pattern ini. Sebab itu mereka cuba untuk menawan orang muda. Tetapi masih kurang adalah cuba untuk memenangi wanita. Sebab macam saya kata tadi, undecided ini bukan saja orang muda tapi juga adalah wanita. Walaupun pengundi wanita hanyalah 49%, lelaki 51%, tetapi on the real masa pengundian itu sendiri, pengundi wanita lebih ramai. Tinimungan pediti nga aupo pentanud kumadin pati teko hundu di pentantu nga monodo te pengazan moso ahal politiki timpu om tangazan do tuhun mokipihi. Nokati ombus o kapabalan sosial lo nadadid impon politik tagazo mentok kemuakan. Om au nodi momoguno di don kobasan miampai do boboson om kapatadasadan kopaihan. Mantadino suon o kapagatan kempen momoguno kelalahan digital iti sebagai delahan min somok do mengungundi temuhok. Kahapas Okina Pampazazapan Dun untuk konom wuhan kopod nakatahib. Sabah Baino Mandrat Timpu di Kiguno tadau kopoing kakatan tuhun mokipi pemilihan tagazo pogun PRU hamin konangan Sabah kopodom tu. Tunur toko o luputan sumusut. Miampai hizab mekianu kesakodungan memelintam untuk himoton mikot. Nokotondan o savi-avi pepentahang dongan ngavi tuhun pekipihan diho miau tungo pedem tahu ti kondun. Gisom ko pedem apa tufuhan ko pedem iso, paingkakatun pekipihan GRS o tuhun mekipihi id himo pedem himo dun. BN apat nga pedem himo, Pakatan Harapan pedem tu, Perikatan Nasional apat nga pedem iso, sta apat nga pedem onom, anak negeri duvang pedem himo om SAPP onom kini jenon. Nama tino warisan PRRS om Pati Impian Sabah mingkakat mukipihi rid savi avi tu ngopedem tahu dun. Namot KDM apat ngopod om negi bebas opedem tu. Duvang opedem himo hongkod koping kakatan ngan mukipihi do kwabon do kotimpun di jam kusizam. Om tuhun mingkakat mukipihi nopo ngakiva tipusan jam nopo montok popo kalatas koping kakatan ngan poghuna tutuban di jam kopod nong sebab di baino. Pinasaw nogi do SPR o savi avi tinimungan moy mimozo akta kahasanan pemihan tagazo o padam sisam himong o padam apat. Moy awasi o kalaja koping kakatan ngan mokipihi om kiva disiplin. Saya berharap proses penamaan calon dapat berjalan dengan aman, tenang. So semua pihak kita harap dapat memberi kerjasama sebaik mungkin kepada SPR dan juga pihak keselamatan dan semua kita harap dapat, apa nama, mengelakkan sebarang provokasi. Vokon tikon in ada di pegintangan kozo nga inanam Tamparuli Pintasan Om Marotai. PRU ke-17 ini adalah platform terbaik untuk menampilkan wajah baru kerana perlu diingat 55% pengundi-pengundi muda dan juga pengundi baru adalah orang muda. Jaminan untuk mendapat sokongan yang kuat. Montok tuhon nga Sabah, kepemihan do bahin po nga kunopo ko papatanto isay o mamuan nga nogi tuduvon pakazan timpu mikot do pogun id sibo tongus do id suang timpu himoton di homikot. Saya berharap calon-calon yang dipilih mampu memberikan perubahan yang baik kepada negeri kita. Ini adalah suara dan harapan anak muda negeri Sabah untuk menyuarakan pendapat mereka untuk memberikan pendirian mereka melalui pemilihan calon ataupun pemilihan pemimpin. Saya mau pemimpin tu seorang yang berfikiran realistis. Dia tidak menjanjikan janji-janji manis, tetapi dia menjanjikan sesuatu benda yang memang diperlukan untuk rakyat. Apas nopo kapingkakatan ngan mukipihi, tanda kotimpun kepeguhudan nodi o timpu kempen. Hobi iso titik tu vahu apat lisong tuhun, i kanu mengundi menghiho kozo tuhun mingkakat mukipihi, i adadi pihi diho untuk memuan do pogun. Timpu kepetakan form kepesuatan ngan mingkakat mokipihi untuk pemilihan Tagazo Pogun PRU hintun kondangan Sabah kepedum tu inu pupusan di jam ko apa dong sebab di baino. Komozon dan pupusan no o kepelijistan kepesuatan ngan mingkakat mokipihi i duvong opedum himo hongkot kepesuatan ngan mingkakat mokipihi pototong ko Pogun. Kampaino it hintun arena tuhun ginuman sempurna. Montok koin tahangan sumusud it kinoizonon dino miampai toko di Stephanie Jipolin Joti. Kota Huadan Francisca, hongkot kepesuatan ngan diti, nukab montok tahu kini zenon dun miagado N onom apat Surabaya, N onom himo Senalang, om N onom onom Bugaya. Mingkakat sa montok N onom apat Surabaya, BD Jawa, nadadi mingkakat ino kapaguhu, napatod form kepesuatan ngan, mingkakat makipihi, miagado kahapas ko pemuhian form di jam kosizam dongo suvab. Sinusutonon mingkakat GRS montok dun Senalang, Datu Marinda Keke Ampong, 2 minit kahapas ino. Namot Presiden Parti Warisan Datu Seri Panglima Syafiee Afdal Noponga napaton form kepesuatan ngan mentok dun Senalang di jam ko sizam 2 minit dongo suvab. Dun Bugaya susama kopokito do pihavanan Vahu Bogizan id pihatan BN Gagasan Rakyat Warisan Rumpun Kerjasama Anak Negeri Sta Bersatu Om Parti Impian. Namot pihavanan Himo Bogizan Idun Surabaya Om Apat Bogizan Idun Senalang. Nokunan di upisol menaina pemilihan Tagazo Pogun Parlimen P Iso Bahu Sizam Sempurna Mas Sazwan Masod. Savia reform kepesuatan ngan mingkakat makipihi tatay mo tumanu timpu puguhi auka batimpu kapabantahan sohinaid senjam. SPR bainaid kalalhan mintong kesuangan mingkakat. Hingga kan itu lupatanku id hongkod kepesuatan ngan id hintun arena tuhun ginuan sempurna bah undi dubonga ibu dubong pedam himo i poin tunud id RTM. Namod dino pinanak nogi juminan o polis Sabah doit ning kokoton takavas o patamangan ko mohigan. Tunurut ko oluputan sumusut. Hobi pada tahu ngabi upu om official polis nosu pompus timpu PRU hamin konongan Sabah ko padam tu kampai no hobi himo ngai bu pu montok kalaja sang ngadau. Tohu kota Stavan om pisakodungan strategik mempe agent komhigan suvai nogi nga suon. Ino na pangamoy do avasi o kapapanau pemihan tagazo om atamangan doid popotong kapagun. Kita telah mendapat bantuan keanggotaan daripada Sarawak sebanyak 837 orang, manakala daripada Semenanjung 560 orang, menjadikan jumlah bantuan yang kita terima adalah sebanyak 1,397 orang, mencukupi untuk memastikan perjalanan pilihan raya ini berjalan lancar. PP kini zunon di noihan ahasu teko hotspot nogi do nantutunan. Nosu okala jadino mozo ahal politik kini zunon om kozo batuhun ngavi de diso iso kini zunon. Ada beberapa kawasan yang kita kenal pasti berdasarkan kepada senario semasa. Tetapi insyaAllah walaupun keadaan ini sedemikian rupa, tapi keadaan adalah terkawal insyaAllah. Kokomoi havan kozu batavan di awak tantu sebab na diho monsun koi sound dat misokodung togiot o PDRM miampai Suruhanjaya Pemian Tegazo SPR om lagi Ejon Suvai miagado ATM rela om kopisan komhigan kinemuan inal pengamoy do au akasau o kapata dan logistik om pantamangan komohigan. Devo helikopter om iso iho oitan pesawat sayap kaku do pinatonda untuk menakadai kepata dan logistik kumadid kini zunon sokid teko kiko bohingkangan o pionitan mazatinda. Nama tina pinasau di Datu Joti o Savi Avi Parti Politik o Ono kadung, moi pa panau kempen miampai tavasi, om nogi umuivad mantan ahal di kapapahasu, om memantang do undang-undang pompus timpu kempen. Daya, tetapi pastikan bahawa apa juga isu yang dikemukakan semasa pilihan raya ini tidak menyentuh berkaitan dengan perkara isu-isu yang melibatkan hasutan, isu-isu yang melibatkan ketenteraman awam atau isu-isu yang boleh membahayakan keselamatan orang ramai. Miampai kavakasan pu kotos om kalalahano di Nohud, kitonguan polis Sabah moi kanjul iho pemihian Tagazo Pogun miampai otonong om avasi. Saviavi kepetonan pediti ngako pekita tongungan do PDRM sebagai idumangan kepoguhu mentok mintamong do demokrasi om komohigan do tuhun ngavi. Nongkotemo Kampung Kelatuan Papar do Usin Pobian Solizong Linggit, Maza Babazan Kampung Angkat Madani, Itsibo Kementerian Habus Pogun. Nabuas di Komodovo Montili Habus Datu Muhammad Alimin, Alimin, Ababazan nabo ditinga manak Vaza miampai tihembus kuma do tuhun ngavi. Maza Usin Pobion di Nataimo magi susuvai projek ketundan depan julon. Kampanye mengumbasi komatan infrastruktur, mengumbasi vai gravity om hamin penembasangan. Papanau nagi o pengembusian dan kekuatan sikul di nakahaid, moi hobi ohan Mga iho mercu tanda kampung kelatuan. Dino tunggi di sido. Awai tabika kemas om husap kepubuhisan kampung kelatuan. Om lagi mengumbasi di ho garage om natad lahan semuang kumadid SK Kelatuan. Ingka kapo di bagu iti abal aikrazan de baino diti, sumusut ahapasiti abal dungu suap Sarawak. Izo Francisca Albert siap, salam Malaysia Manadi, Kopi Vosian. Gotong royong bersihkan kawasan kita. Saya setuju. Dengan pengalaman selama 79 tahun, RTM menjadi platform utama televisyen dan radio di Malaysia. Biar kami bantu untuk mempromosikan produk anda melalui platform kami. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi RTM. Rakan muda, cuba kita mengimu. Rakan muda, rakan muda, bersemangat wajah terus berusaha, keancaman terus membara. Yakin boleh, yakin boleh, rakan muda, rakan muda. Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba i-Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching i-Iban sehari tu hari 6, 15 hari bulan 11 2025 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke i-Iban enggau berita tu. Sektor kompeni patut lebih chakah nyukung sektor pelajar menua tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngarapka sida ulih bekunsi pengelandik sereta nyaup ngadaka ekosistem pelajar ti meruan. We must empower our young generation with knowledge, digital literacy and creative and critical thinking. What we are witnessing to the Hornbill Foundation is a living example of this vision in action. Taun siti tu kemari, Perintah Sarawak udah ngeluarka belanja kira 2 bilion ringgit kena ngerembaika bungkur internet di menua pesisir. Ari pengawa nya nembiak ke diau di menua pesisir ulih ngasaika akses pelajar ngena online. Datuk Patinggi Abang Johari mansutka jaku tu ba pengerami Hornbill Foundation No Kid Left Behind di Kuching. Projek ngenalam enggau ngeraung alur akses Lubak Kuala Baram diatu manggai 40% ba pemansang fizikal. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka pemansang projek nya jampat agi ari timpuh ke udah diletak. Gaya hari ti nyangkung beberapa bulan ke udah nyaup ngemujurka projek tu. This project cost us 208 million, 208 million, and we are very pleased with the progress. We hope they will take advantage of this dry weather. The weather has been so kind, and we really hope that the company will, the contractor will then mobilize all their machinery, all their material, because this is a very heavy material, in order to complete the project. Projek tu disadang tembu dalam bulan 3 tahun 2027. Taja pia Opis Penyangkai Kapal Miri ngau kontraktor udah dipinta nusun baru atur kerja sida awak ke projek tu ulih tembu tumu agi. Projek tu cukup berguna kena ngemudahkan navigasi kapal kelimpah nyukung pemansang logistik penyangkai kapal Miri. Pengawal ke dipejalai baru projek tu nyengkau ngeruang ngau ngaga dua benteng ke panjai 6 kilometer serta ngangkat ke pemanah bantu navigasi kena nambah ke pengelikun maritim. Dato' Ahmad Douglas Uggah dirandau pengarang berita lebuh ngabas projeknya di Miri. Palan Kraf Sarawak dekat digagak ba tabak ke besai kira 1 hektar sepiak Mijum Budaya Borneo di Kuching. Projeknya jam ke diatu agi ba renggat meli tanah ngau nyedia ke tukuh. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke projek tu dipelabat tembu ba tahun 2027. Palan tu dekat nyadi hub besai endur mandang ke kraf serta produk ari menua tumpu. Kerana tanah itu adalah tanah yang melibatkan private. Sebab itulah yang memerlukan proses acquisition. Selain daripada itu, yang lain-lain lah, the preliminary saja. Kalau preliminary itu sudah siap selesai, pembayaran pampasan dan sebagainya, construction, pembinaan selalunya tidak begitu lama lah, 18 bulan ataupun 24 bulan. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita pengguna berjadi ke World Eco Fiber and Textile Forum di Kuching. Berbangunnya Palan Gastronomi Sarawak Bajalai Padungan megak benung digagak. Digagak ngena agih belanja 65 juta ringgit, palan tu dipelabat tembuk dalam tahun baru. Ia deka nyadi siti pematak temuai ke baru seriris enggau pengiktirafan Bandaraya Kuching nyadi bandar gastronomi. Dua iti palan tu deka nambahka rantaian pematak budaya enggau kulinari Sarawak sereta negapka industri dagang temuai menua. Anugerah Dokumentari Borneo kategori baru ba Festival Filem enggau Anugerah Antarabangsa ASEAN AIFFA ke sekali tu nyediaka awak ngagai orang ti ngaga filem mandangka penyelai Borneo. Tu nyengkaum mandangka rampa menua asal, budaya, pemakai sereta mayuh macham produk ti narit ati. Penemu nya dipansutka Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Dato Snowdan Lawan. Kategori tu mega nyediaka awak ngagai orang ti ngaga filem ari menua Sarawak empu mandangka bakat sida. And to all who submitted, I hope you will continue your work and participate in the future. Very very good. Maybe in the in the years to come you might have more than that. But mind you, Sarawak, as I said, we have a lot of places, and I mean we have nature. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Borneo Documentary Awards and Film Bizworld Programme AIFFA 2025 ba Mijum Budaya Borneo Kuching. 34 dokumentari bisi masuk bepekit berebutka anugerah nya. Lasan Ko nyadi champion anugerah dokumentari pandak ti pemadu manah Malaysia Timur ari dokumentari The Rhythm of Our Ancestors, Heaven Kayau. Lalu dokumentari Rencana Borneo ti pemadu manah dipenggi New Wave Films ari Brunei ke ngaga dokumentari benama Wujud. Berbangunya aspirasi dokumentari khas ti ngenang pejalai pengidup, iring sereta jasa tuai pemegai menua Sarawak, Datuk Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar dilanchar kemari ba Astana Negeri Kuching. Menteri Pemansang Indu Anak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Dato Sri Fatimah Abdullah madahka dokumentari ke panjai 12 minit tu neresa cherita senentang pengidup, pengawa dipejalai enggau pemendar Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi lebuh ngemansangka Sarawak. Dokumentari tu mega mandangka semangat tuai pemegai menua kena nentuka penyerakup sereta pengelantang rayat terus dijaga. Sepanjang tempoh perkhidmatan beliau baik sebagai Yang di-Pertua Negeri mahupun dalam kapasiti kepimpinan terdahulu, beliau sentiasa menitip pesanan yang amat berguna, nasihat yang amat bermakna dan teguran yang amat bermanfaat, dan ia menjadi mantra kepada kekuatan negeri ini. Kerjasama Palan Pelajar Latih Teknikal enggau Vokasional TVET begulai enggau pangan industri di Sarawak terus ditegapka. Kemari Kolej Vokasional Miri nanggam tiga sempekat pemereti ati, MOU, enggau pangan industri kena nyediaka peluang latih enggau pengawa ngagai nembiak. Pengawa nanggam MOU tu diatur ba Kolej Vokasional Miri nyerumba Majlis Anugerah Nembiak Nyulut kolej nya sereta dikemata Kaunselor Kelvin Chia Kah Leong ti ngarika Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dato Sebastian Ting Chiew Yew. Dato Sebastian Ting ba teks jaku ke dibacha Kaunselor Kelvin Chia madahka bidang TVET patut nyingkang seriris enggau dunya pengawa ke bendar. Beduduk ari nya program pengelandik enggau latih praktikal patut dikemeratka palan TVET kelimpah nyediaka pengawa belajar chara teori. Atur tu setipak enggau timpai perintah nempa TVET nyadi batang platform ngadaka pengereja pengawa landik sereta ulih besemekih. TVET mega nyadi pugu ti beguna dikena nyungkak penumbuh ekonomi sereta ngangkatka pengepuh besemekih menua Malaysia ba renggat dunya. Projek ngaga jalai ngagai lot betanam bekebun di Sungai Asap ke tejanggal semak tujuh taun patut lengkas diputar. Kaban Kaunsil Negeri Murum, Kennedy Chukpai Ugon madahka tu beguna bendar ke pemansang sosio-ekonomi sida ke diau ba kandang endur nya. Fasa keterubah ke mungkur jalai ke panjai 60 kilometer ti empai tembu nya, ngirauka ati sida ke diau ba kandang endur nya udah bekau kontraktor diketuka kuntrik. 100 juta ringgit udah diberi perintah menua ngagai Ejensi Pemansang Ulu Rajang, URDA, kena bejalaika projek tu. Ku Kennedy, enti nadai jalai kebun nya, tanah ke besai 1.2 hektar ti diberi ngagai tiap ruang bilik enda ulih dikemansang. Iya mega madahka perengka ke diguna besehari-sehari di Sungai Asap baka kuasa karan, ai beresi enggau bungkur arus penyambung patut dikemanahka agi kelimpah ari langgur ngaga rumah perintah. Iya mansutka pekara tu lebuh bejalaika pengawa ngagai Uma Daru di Sungai Asap. Sama bisi datai Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Opis Bomba enggau Nyelama Malaysia, JBPM, Sarawak terus nentuka pemanah aset enggau jentera iya. Tu kena nentuka pengulih operasi sereta respon jampat ba sebarang penusah ngenyit ke nyadi. Direktor JBPM Sarawak Jamri Mazran madah ke bagi pemansang, engineering enggau logistik udah diberi tangkup pengawa merambu inisiatif strategik nentuka semua aset enggau jentera bomba ba tikas ke ulih dikena. JBPM diatu mega ba proses nganti 30 iti jentera Fire Rescue Tender, FRT, ke udah dikena lebih 20 taun ke berega 18 juta ringgit. Ba renggat keterubah opis nya deka nerima siti jentera FRT sereta siti FRT prototaip ke digaga nengah inovasi meriam ai. Lalu 28 iti jentera ke bukai deka diterima ba renggat kedua dipelaba dalam bulan satu taun baru. Ari ti bisi jentera baru, tu ulih nentuka pengulih servis ke diberi ngagai mensia mayuh. Iya mansutka jaku tu maya pengawa begelumu ninting bulan JBPM Sarawak ba Balai Bomba enggau Nyelamat Limbang. Nyadi tu berita lumba enggau main, Pekit Tinju Twins Championship 103 diatur sehari tu ba Stadium Tertutup Sri Aman ke dipasuk lebih 100 petinju. Sida tu ngarika lebih 30 kelab tinju ari serata Malaysia kelimpah Indonesia. Pengatur pekit Faizal Omar madah ke Bandar Semanggang nyadi palan ngatur pekit berindik ari mayuh peminta ari bala petinju Sarawak. Tambah mega lumba nya bangat lekat enggau Sri Aman ke dikumbai Home of Boxing. Pekit tu deka nyaup orang dagang di Sri Aman nambahka pun penatai pemisi sida kelimpah matak penatai orang ari luar ke Sri Aman. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita di Sri Aman. Kategori ke balat diperatika malam tu iya nya Super Bantamweight ke alai petinju sensasi ari Sarawak, Daeloniel Magdalon Bong tauka Kilat Boy deka besatup enggau jaguh Indonesia Yenson Mustamu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu. Terengkah di kerangan renjan, Ambun belayar midang, Air beradu ngejang Dayang Bintang, Tekesai gak bungai lalang. Sejak tahun 2024, suara komuniti semakin kuat. Dengan program Sejati Madani, lebih 590 juta ringgit disalurkan, memberi nafas baharu kepada 6,022 komuniti di seluruh negara. 2025 terus menyambung langkah. 350 juta ringgit lagi digerakkan membawa harapan kepada 2,307 komuniti. Dari bandar hingga ke pedalaman, rakyat mula merasai perubahan nyata. Lebih ramai rakyat dibantu. Lebih 20,000 peluang pekerjaan tercipta. Lebih banyak keluarga bebas dari kemiskinan. Sejati Madani merancakkan ekonomi komuniti.